Се ппӕт медицинон уагдӕттӕ дӕр ӕххӕстгонд сты туаггуыры фӕрӕзтӕй. Коронавирусӕй ног рынчынты дарддӕр исынц ӕмӕ сӕ дзӕбӕх кӕнынц. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц дзуапдӕттӕг министрады кусджытӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хӕтӕл кӕй атыдта, уый аххосӕй улӕфӕн системӕйы куыст тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны баурӕдта. Уый аххосӕй реанимацийы, хъыгагӕн, амард фараст пациенты. Слестгӕнӕн комитет байгом кодта уголовон хъуыддаг. Прокуратурӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы кусджытӕ аразынц сӕхи басгӕрстытӕ. Хуарцауты Алинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Знон 18 сахатыл тагъды хуызы клиникон рынчындоны туаггуырты системӕ атыдта. Аварийы рӕстӕг уагдоны реанимацийы уыд 71 адӕймаджы. Туаггуыр ногӕй дӕттын райдыдтой резервон линийӕ. Ӕвирхъау цауы аххосӕй фӕмард фараст адӕймаджы. Се ппӕт дӕр уыдысты уӕззау уавӕры. Дохтыртӕн бантыст цыппар адӕймаджы фервӕзын кӕнын. Туаггуырты системӕ ӕвӕрд у рынчындоны кӕрты. Аварийы фӕстӕ бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрбахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ. Зӕххы бын цы магистралон хӕтӕл цӕуы, уый атыдта. Цӕй аххосӕй, уый уал ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнынц. Ӕнӕхъӕн ӕхсӕв бынаты цыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Рынчындонмӕ уайтагъд сӕмбӕлыдысты регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан. Регионы разамонӕг чи фӕмард, уыдоны бинонтӕн ратӕфӕрфӕс кодта. Хочу выразить соболезнования родственникам. Значит, врачи старались сделать все, что возможно в этом вопросе. Поэтому я попрошу их, еще раз высказываю соболезнования, и попрошу понять, что вот ситуация сложилась так, и мы постарались сделать все возможное, чтобы в кратчайший срок эту неисправность устранить. Ӕхсӕвы республикӕмӕ ӕрбаластой туаггуыр ӕртӕ тоннӕйы Кӕсӕг-Балхъарӕй, иннӕ 15 тоннӕйы ма ӕрбаластой Краснодар ӕмӕ Стъараполы крайӕ. Уыимӕ ма Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ схӕццӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады колоннӕ. Нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашкойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикӕмӕ ссыдысты реаниматологтӕ ӕмӕ анестезиологты къорд. Уый размӕ аварийы фӕдыл уголовон хъуыддаг байгом кодта Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитет. Слестгӕнӕн мадзӕлттӕ куыд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дардзӕн Федералон профилон комитеты сӕрдар Александр Бастрыкин. В клинической больнице скорой помощи города Владикавказа следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Северная Осетия Алания возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 3 статьи 238 Уголовного кодекса Российской Федерации. Выполнение работы или оказание услуг, не отвечающих требованиям безопасности, повлекшие по неосторожности смерть двух или более лиц. В настоящее время проводятся следственные действия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. Расследование уголовного дела продолжается. Тагъды хуызы клиникон рынчындоны ӕвирхъау цауы фӕдыл басгӕрст сарӕзта республикӕйы прокуратурӕ. По итогам проверки будет решаться вопрос о принятии мер прокурорского реагирования. Кроме того, прокуратурой поставлен на контроль ход расследования уголовного дела, возбужденного Следственным комитетом Российской Федерации по Республике Северная Осетия Алания по признакам преступления, предусмотренного частью 3 статьи 238 Уголовного кодекса Российской Федерации, выполнение работ или оказание услуг, не отвечающих требованиям безопасности, повлекшие по неосторожности смерть двух или более лиц. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ регионы ковидӕй рынчынтӕн цы медицинон уагдӕттӕ ӕххуыс кӕнынц, уыдон се ппӕт дӕр ифтонг сты туаггуырӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.